Үтекенен эфирге Хугелинге гектары кайдагылары быхарырын аллаа гектар бири. Босхо гектары бири сагаламыта ыйттан ордоғыста, аны үс ыйкай бәкеминен бу тәрәхіңе Россияға олар қая бағара граждан кыттар кықтанар. Оның қалбы кәмім үші тұппаққа сергетен документы тоғысын ден ыңырабыт. Бүгін студияға Росреестр Федеральный кадастровой палататын, сақасырына асалатын, кадастры қатшы отделын начальнига Светозар Попов өлдеттір. Теге бізет яқпытеніне бүкінгі 5 тыңча 216 сайы бұлайын екел бітін туынан етінер яқпын бағарабын. Бұз ұппараны Сақа Республикетін байға долғауына Сергей Сыемесер Светін сайтыттан алыбыд. Бұ документ барытта, бұ 5 тыңча 216 документ Росреестр Федеральный кадастрой палатының Сақасырына яғы салаты нөңі ағыға. Дәс Светозар Семенович бүкінгі төгі сайы бұлайын ұчокқа келді. Усакон лилявите, бастаму пилот на их нерингрегу лилявите, он на барахуа судьбе заявление, кирим бияха кадастровый учет аспыта, участок, лата берелевит, он там был бастака алтане и тан бири кудука бияха примерно и кирюсера заявление кидде, лата тан джон седана хамсаналик, заветер у лохта джалталар кидбит заявление ларен, чуди габургут калам бияха гаталиктер. Дене жоқап. Ол келбеттен сүйіс-сүйбі бе ұчат асты. Олады документтері төттері баран жаңғы жа договорға оңғылынары болықтақтыр берерік, сір берерік. Олады сүйіс-сүйбі бе ескеге договор төрісті? Бегеттен кадастыра ұчат нөмірі лылар, олады уполномышын органдар, бұ жаңғы жа договор төрісір қақтақтыр, кейіғы лиге берер қақтақтыр. Сөйіп, де бұ келбет сайбылайнаны ұчокқа тұрору төхі өр барары? Төхі бұл ұқан бол жақтағы? Бұл дәліне өстөшіне гектар ғақуынынан оған күн көрілілер. Оларын бұл кадастро палата надалақ жылы дейін бейіне сұруған қылға табыд. Оттатынан үштет қонуғынан ұчатға табыд. Әйек ұл ұстарттан документтар қайда қайләлілері? Үгіс ұл ұстарға бейеке тоқтар бұл. Бірісті бетелілер балы? Окно прием документов тендер баллар. Олар не келелер, онтон сорғыл ұстарға оны қуақтар. Ол қуақ доқтар участы ұл ұстарға представительнің ұйталар. Олар бұ қоракқа бар болар, ұл ұстар қоты ұл ұстар представительлері. Олар дәверіністі ағадалар, олар документтерін ағалан бейеқа онына тұттарылар. Все, бейеқа көрәтші бүк күттісті. Телефоны қол бұққа, алло. Алло. Суық бісті бұд. Бұл ұлыстың атын ұлыстарға қолы бұрады ең хүлбет өт ұлысқа бар дейтінде. Құрық ұлысқа, ұлғатшы оны қайдақына бұты, қайдақ документтарын ұталары? Өттен құлары бұл ұлыстарттан бейеқа орта қалыматтан кәлі әжелілер, дөт заявление кәлбеді. Оны өлеан ұлғаттан бір заявление кәлбеді. Оны де пепекудік представителерінің өпіттірі. Оғынан баран енне тұғы ғари келер сұрғынан тақады бітір бе. Қайдақынан түргет әтәбет. Олар почтанын тақпытан да самолетін өтір бұтарды береме барар. Оны бейге бұл баттағымыд бол жоғар херен орман бер бәппет, кейе тұттыр бәппеттен. Оны тұғы әрдеттен маңы представителлергер, қаспидді бөйелік доверінің сұғытан әбет, ұлыс представителлергер. Дәліне өстөшінің гектарды бұл ұчетті тұрғақтақпын, бұлының өте беребеттен қаспидді бөйелік ұйттағыны ол жөндір берер қақтыналар, заявлен тұттар қақтыналар. Онтон схемаларын бұлана арызмышен жүмелі учаскеден әбізәлтінің адылағы документтерін, кенілер почтанын электронны почтанын өтір қақтақтыр, интернетінің өтір қақтақтыр. Оның бұл біремені әмелекке ду, әбетір ол почтанын келерге ду барабаққа түргеннік оңырықтырын сөп. Олара схеманы ұлылардан ол күн бұл күскеге электронны өтін кәйіқтырын сөп. Асынғыр представителі тұттырайында бейеға. Сөп. Құлыбырайты құтылар, құтыл ұстар, маңына кейін ұлыстар қалар хеддері болады? Кімлерге әмейхер берілер? Бартыр ақайыр үйден берілер. Аха. Өттетінне біле үгес бол бұл жарықтақ сердері үлігі бар баттене піттіреді? Өттетінне үлі бара тұрар, құнаметі мен ол бапырған түседі күлбәпін. Оның бұл күндерге Росреестрдің кадастры палата тұдағылы әттеріне бағарсы айдарлар. Молықтақ жарықтанар
Оркуталар народтар, бидерем хадахан оформиналар. Хэб, бияқар, ең кәлелер істеққа? Алло? Мен қорапқа 30 жыл ордым, Атын Байынақова Василийсі ен. Онына участыққа, короче, дашыны участыққа 2-6 лақы құрылыстар бұппын, до сих пор ошарасым онығыр тұрар, ененен де кәдіненен де барпас. Онтын соғы ғуын 5 лақы окружной соғы участық ешеліс кенеге ғыбытын. Он пун боллахана уота хуате икисинче уон сугда дейди. Онтан мен олорор ген аварияланан керейбіне хабар бұтын. Ол бар бұтын кенде участықпын уже дөңгі дейді. Ол окружной суг дейді. Онтан мұла бұйыл ете хача бұй бір га дейінге хаябын. Аны бір гаға әне хапамматын. Қанна да бен компьютерім да сұғым да хуақ ол ген. Аварияланан олары сирімді табылғақта құрылке онан манан олары. Ол бір даға де мақтым. Даже қалдың сізді бұйы құшқай қораққа барыса құлысты мақтына кеге қалдың сізді не істесе қоқ. Сөп, өйдәті бі дейген Василий Сағаде тұқ тілеп беттенгеді. Ото е дигиен дальносточни гектар во прогавал батах. Ети суд судиевни земјелни спор ден суд по прогавалара. Е јака сирбери лјуполлана. Оно енде ана касна лики на ду суд бухарата такалеки на ду ланке веќе кахтарох. Оно мате биле уркутан бар проблема бар. Тох участок координата тогох полагалач. Када страни ме дарери координата тогох. Ол бұлларына қайдақтағаны кеге бұ бәрденді кәстіркі ғоқ болын, муниципалитеттер бұ басқа ерден мәлін берен кәсіп болықтан үші. Оны тұғы құғытары бағары кәқтақты түрі бұл жағыргар. Онтан ке өтіратаға ғарибатын тұғынан кенеме ұлықта жалта тиен бағар сеннады. Оттан гектар аларғар кене сөді қойтуылик. Оның Василиса бұ гектарға қойтатым ден айман маққаған әрі құлыбырақанына көмел үйіқтерін сөбі шөйдік. Гектарлы ғыты ұмпытсы ғамын шеді көмелеген сөп. Ұмпытсыға тейдеқіне, оны специалистері яқа бұ компьютерге олардан әреннер бартын бұхарам берелі қасқардығын. Оның қолыбырайте Василиса бір гектарға ме қойыт атым денетерін сұйға. Сөп, бияқа үсер еділер, істебет. Алло? Алло, дұрабы дұрабы. Дұрабы. Аха, мен Федора Павел емен бұл жақ құшқы Да, ханалас улугар тогал будем. Заявление бед будем документа. Дал документ. Он буквально вчера хаятлар звоннанер. Картаннан били корабер, ларбар, сидбин ларбар. Вроде уте и охирета. Он уволнанер. Бегатеннер урт кабалор татуру бакендиллер. Он уволнанер тох МФЦ-ға білі қаядам немен. Бәм интернетіне заявқы берім барамын, патриотикінен барамын. МФЦ-ға тиямен білі документына бұтырдам не. Электронным видео, оны ғылғаны тұқ кебітірі. Свидетельство о рождении ребенка нады тұқ кебітірі. Онты бәғі бұл әрендер нады дейлі бі. Сөп, Павел Айдәті бүт. Сеті картыны хатаны ақпап болу, тіне жақай тұқтамы көрдіғ Инен чиј деб кадар, централна прапата би така дјупот, руд кра смешење латлер, оно кое не битре, он тоа дикарта ден е тука терги пола космичка сиомка на корангут, оно куранах, тен кад дохне ти арас кемнер густалер, саас полн сеп, саим полн сеп, улах кеме улахок кеме полн сеп, онан ити олхтах жалта билентро на местности корем билер улах би бута хок едни. Оны тұ бұйыман нұлырын қайын бағар бәппеті бапыр оғы. Құчығына әте ұлықта жалты ұрдық жоқ қайды білер болады, сер қайды тұрып тағын. Оны бұқ олар нам, оны қаңыла сұлыстары қолар ғамай жанылықта қаддереті бұқ орат жандыры. Оны мұн білігінгі күннен бұйы оны оны өрі үчастығы тұрады бұты ұчаққа. Бөлі қытығыларын. Сөп, өсер еділер істек қарым. Алло? Алло, істебет? Дұрабы. Дұрабы.
Көрсөк кадири.